Semua ready? Take action! Batuk Pak Bos? Iya nih, udah 2 minggu saya batuk terus. Tenggorokannya gatel, malam keringet mulu, badan makin kurus pula. Tapi jangan kayak gitu Bos, jangan batuk sembarangan juga. Betul banget, kalau batuk tuh jangan sembarangan, ada etikanya loh. Nah benar, yang pertama selalu pakai masker. Suki dikasih maskernya. Nih Pak Bos, maskernya pakai Pak Bos. Yang kedua Pak Bos, batuk itu harus menutup mulut dan hidung Pak Bos, menggunakan bagian dalam seperti ini Pak Bos. Yang ketiga, Pak Bos, kalau batuk, tutup hidung dan mulut pakai tisu Pak Bos. Yang keempat, selanjutnya Pak Bos, untuk tisunya buang ke tempat sampah. Setelah itu cuci tangan pakai air yang mengalir atau pakai hand sanitizer Pak Bos. Nah benar banget tuh. Terus kalau misalnya batuk, jangan suka mudah atau buang air sembarangan. Nggak boleh itu. Tuh, kita kalau lihat TB ya Pak Bos, karena gejala-gejala yang Pak Bos bilang tuh mirip banget sama TB. TB itu kita harus waspada karena dia menjadi penyebab kematian nomor 2 di dunia, karena dia itu menjadi penyebab penyakit menular. Jadi kita harus waspada untuk melindungi masyarakat sekitar kita termasuk di lingkungan ini. Benar. Sekarang Ya. udah pakai masker yuk. Tenang, udah punya Oke. Oke, kita lanjut lagi. Ayo.